feuille morte poussée par le vent rencontre une canette vide, racle le trottoir jusqu'à se soulever un peu en prenant appui sur sa tige pour se frotter au cylindre métallique. Il semble qu'elle le couvre de baisers, qu'en lui roule un peu comme s'il voulait l'entraîner aussi loin que possible dans leur joie de rencontre, comme si l'amour faisait un signe à l'endroit où le passant les enjambe. On aimerait parfois que tout ressemble au vol des oiseaux sur le fleuve l'océan, que l'on devienne le corps du monde ou celui du ciel, comme sans limite, pour se fondre à travers l'espace, sans mesurer sa joie ou son désir de probité. Que restera-t-il des fleurs rencontrées tout au long de la promenade? Combien de temps persisteront-elles dans notre souvenir, où elles approuvent ce que l'air leur a confié dans un murmure indistinct, avant d'en les marmonner, penchées dans l'esprit des autres? Au soir et dans la nuit, elles remâchent ce qui semble être une prière, jusqu'à ce qu'elles fanent, retournent à l'humus originel. Le vent qui passe soufflera sur d'autres violettes, pervenches, fleurs jaunes ou blanches non identifiées, qui à leur tour laisseront leur place à l'oubli, comme le promeneur cédera la sienne à un autre, n'ayant pour l'heure, tout comme lui, aucune peur de vieillir.